Praminisi. Jalur setapak hutan hujan Kalimantan Barat ini menjadi jalur pilihan kami dalam kunjungan wisata alam air terjun Terinting. Air terjun Terinting terletak di pedalaman hutan desa Sempatung Lawek, Kecamatan Air Besar, Kabupaten Landak, Provinsi Kalimantan Barat. Terdapat dua pilihan checkpoint untuk menuju air terjun yang memiliki ketinggian lebih dari 50 meter ini, yaitu dapat melalui dari Dusun Engkangin atau Dusun Jamu. Dalam hal ini kami memilih jalur dari Dusun Engkangin yang dikarenakan guide atau petunjuk jalan menuju air terjun tersebut berasal dari Dusun Engkangin yang bernama Mas Andut dan Mas Hendra. Dengan akses atau medan jalan yang sama-sama menyajikan tantangan khusus, tentu tak dapat dibandingkan secara keseluruhan mengenai jarak menuju air terjun Terinting yang berada di atas bukit dengan ketinggian 500-600 meter di atas permukaan laut. Namun menurut pengalaman beberapa pendaki yang pernah mengunjungi air terjun Terinting, banyak yang memilih untuk memulai perjalanan dari Dusun Jamu dengan alasan lebih dekat. Akan tetapi ada juga yang mengatakan lebih dan kurangnya sama saja. Dalam dokumentasi ini akan terlihat bagaimana perjuangan kami 20 anggota Travelisi yang berusaha sekuat tenaga menaklukkan beberapa bukit terjal dengan hanya berbekal niat dan semangat besar tentunya. Lebih dari 6 jam perjalanan kami tempuh untuk sampai di tempat pemberhentian spot pemasangan tenda. Terhitung perjalanan dimulai pada pukul 9.30 waktu Indonesia Barat, lalu sampai di sekitar kaki air terjun Terinting pada pukul 20.00 waktu Indonesia Barat. Hal tersebut dikarenakan banyak kendala yang kami alami. Salah satunya kondisi cuaca yang terus-menerus hujan selama kami di perjalanan. Sebenarnya waktu yang dibutuhkan hanya sekitar 4 jam untuk mencapai puncak tujuan. Sehingga kondisi jalur yang masih tanah kuning menjadi lebih licin dan sangat berbahaya untuk dilalui. Seperti khawatir akan jatuh ke jurang, belum lagi harus benar-benar kuat menggendong perlengkapan backpack yang sangat begitu terasa berat bebannya. Sungguh benar-benar perjuangan keras melewati jalur setapak pendakian tersebut. Karena selain mendaki, para pendaki juga mau tak mau harus banyak merayap dan pandai-pandai memilih pegangan akar untuk memapah tubuh ke atas bukit. Tak terhitung sudah berapa kali kami terguling, namun kami mau tak mau harus tetap semangat untuk sampai ke tempat tujuan. Sesampainya kami di pemberhentian spot pendirian tenda, rintangan dan ujian kembali menyapa. Salah satunya letak sumber air yang masih tergolong jauh dari spot perkemahan kami. Lebih tepatnya medan yang harus dilalui untuk membawa stok air ke perkemahan sangatlah berbahaya. Apalagi pada saat itu cuaca malam sudah rapi menyelimuti daerah sekitar. Banyaknya bebatuan licin, aliran air yang deras, cuaca dingin 12 derajat. Lalu harus menuruni beberapa langkah yang tak masuk akal untuk dilewati, serta jurang. Menjadi hambatan besar pada saat itu. Untuk tak bisa banyak membawa stok air ke perkemahan. Lalu kami pun harus bersabar untuk tidak terlalu banyak minum selayaknya dahaga ini membutuhkan. Karena air tersebut diprioritaskan untuk menanak nasi sebagai makan malam kami. Parahnya kami belum mendapatkan asupan karbohidrat sejak tengah hari perjalanan hingga malam datang. Sehingga bisa dibayangkan bagaimana peran survive serius kami lakoni pada saat itu. Emosi silih berganti dengan dalih mencoba mengubah kenyataan. Akan tetapi, inilah yang terjadi. Makanan pun telah siap. Kami segera menyantap dengan lahap, lalu diakhiri dengan tanpa minum. Karena krisis air dan tubuh kami sudah benar-benar dalam titik lelah luar biasa. Kami pun memutuskan untuk saling berdiskusi tentang bagaimana persiapan selanjutnya.
Mengapa kami bisa mengalami kondisi seperti ini? Hal tersebut dikarenakan pada saat ini, tepatnya pada tanggal 10 hingga 12 Desember 2016, terdapat 2 rombongan lainnya yang memiliki tujuan sama seperti kami. Akan tetapi karena mereka lebih cepat melakukan pendakian, mereka akhirnya lebih dulu memboking lahan tenda yang sangat direkomendasikan untuk menginap di daerah sekitar air terjun Terinting tersebut. Sehingga ketika kami datang menyusul di tempat yang sama, lahan puncak tersebut sudah dipenuhi dengan tenda-tenda mereka, alias memang tak ada lagi lahan yang aman selain adanya jurang. Melihat semua itu, kami pun berdiskusi terhadap guide yang membawa kami. Mereka menyarankan ke bawah saja, yaitu lokasi yang berada di tanah tak rata, memiliki kemiringan yang dipastikan dapat mengganggu suasana tidur. Belum lagi kami tak bisa memasang banyak tenda atau flysheet, karena memang begitu terjal di bawah sana. Dalam artian kami memasang tenda tepat di landasan jurang sekitar air terjun. Sungguh pengalaman yang luar biasa. Kekesalan terpancar jelas di wajah masing-masing anggota Travedisi. Berharap saja kalau bisa mendaki lebih cepat dari mereka sudah dapat dipastikan kami mendapatkan spot bagus melihat alam Borneo dari ketinggian. Namun secercah harapan bahagia mengetuk hati kami ketika fajar masih malu-malu untuk bersinar. Kami pun berbondong-bondong menuju kaki air terjun, lalu menghadap membelakangi air terjun. Raga yang sudah lelah ini tiba-tiba saja mendapatkan energi tambahan melihat gumpalan awan yang berada lebih rendah dari kami. Kami pun tergelak bahagia dan berteriak sekuat tenaga meluapkan emosi sembari mengucapkan syukur dengan begitu hikmat. Tak ayal kami seperti anak-anak alay di luar sana, namun kami tak peduli akan semua itu. Kami tak memandang muda, tak memandang siapa yang tua. Saat itu kami hanya bisa terharu bahagia dengan suara parau sisa sapaan kencang terhadap alam. Berharap sapaan tersebut membuat alam kembali mempercayai manusia sebagai teman hidup bumi ini. Setelah puas memanjakan mata terhadap pemandangan tersebut, kami pun memandikan diri di bawah jatuhan air terjun Terinting dengan mengikuti sedikit petuah dari 2 guide yang kami bawa. Teriakan kalimat bubube dengan arti siram nek. Maka debit jatuhan air terjun tersebut secara ajaib semakin kuat terasnya. Hingga momen tersebut membuat kami saling pandang, pertanda puas dan bahagia. Terbayar sudah perjuangan kami menelusuri hutan Bukit Terinting ini. Karena untuk menelusuri semua ini seperti tak masuk akal untuk dilakukan. Seperti yang dilihat bahwa memang tak ada jalan yang layak untuk dilewati. Yang ada hanya step by step batu yang mungkin suatu saat dapat terguling dengan mudah karena faktor kondisi alam. Akhir kisah, kami tak menyesal akan apa yang kami dapatkan selama mengarungi alam air terjun Terinting. Karena sungguh begitu banyak pengalaman hidup berharga yang kami dapatkan di sini. Ketika pulang, raut wajah haru biru menghiasi hingga tubuh lelah ini terlelap di kamar tercinta. Jadi, bagi kalian yang ingin mengunjungi air terjun Terinting, diharapkan untuk berangkat pada saat musim kemarau, agar akses jalan lebih mudah untuk dilalui. Intinya hanya itu yang bisa kami bagikan dalam video dokumenter penerusan kami dalam menuju air terjun Terinting. Jika ingin mengetahui lebih lanjut mengenai transportasi, akomodasi, review yang mendetail perihal air terjun Terinting, silahkan kunjungi website www.travedisi.com. Kurang dan lebihnya dalam video ini kiranya mohon dimaafkan. Terima kasih, salam Travedisi. Yo, layakan Travedisi menyatukan kami, melintasi alam pelindung bumi ini, berbagi kasih di alam dunia, berbagi cinta kepada sesama manusia. Oke, sekali lagi. Lajakan. Salam Travedisi.